estoy sola. Estoy con mi hermanita Mileni. ¡Ali! ¿Y hoy qué vamos a hacer? Un bizcochuelo en taza sin horno. Fácil y divertido. Muy divertido. Creo que eso debe estar riquísimo. Sí. ¡Vamos a comenzar! Los ingredientes son un cuarto de leche. ¡Upi! Para la tacita. ¡Hola! Una cucharada de aceite. Le eché toda, miren. Algo así. ¿Qué? ¿Algo así? A ver, Luna, espera. ¿Eh? Toma tu cucharada de aceite. ¡Yay! Ya pongo la taza. Sí. Dos cucharadas de azúcar. Sí, dos. No pueden hacer 3 o 4 porque o si no le van a quedar mal. Dos y quítanos 3. Dos, toma. Más o menos así. Es muy poquito. Ay, le hice un poco más. ¿Así? O así. Así. Una muy concentrada de que no se le caiga el azúcar. Ahora vamos otra vez. Creo que el mío va a quedar más salado. ¡Dulce! Más dulce que salado. Un chorrito de vainilla que sería una cucharada. Ay, mira mi cuchara. Ay, perdón. Algo así. También. Toma, Luna. ¿Qué es azúcar, Luna? Azúcar. ¡Que viva el azúcar! Toma la taza. No. Batimos para que se integren bien. Quedó súper lindo. O sea, quedó como un nido. Ahora Huele tan bien. Huele bien. echamos la harina, Leño Ledo. un cuarto de harina. Leño Ledo. ¡Ay, qué rico huele! De verdad. Vayan a ver el video de los cupcakes y las gomitas, ¿o no, Luna? Y síganos en nuestro Instagram, hermana Luni, y en TikTok, hermana Luni. Espera. Como cada cuchara pongo ahí. Listo. ¡Pum! Se le cae. No, a mí no. Yo voy a usar cacao, pero mi hermana no necesita. Porque yo lo voy a hacer de colores. Mientras tanto lo voy a mezclar. El Lo último voy a- ingrediente van a ser el, ¿cómo se dice? Los Oreo. Las Oreo y las chispitas. Sí, que aquí están. Mírenla. Aquí lo llevo. Las mías son mini Oreo. Son Oreos chocolates. Queda muy pastosita. Aquí están las Oreo, miren qué chiquitas. Sí. Amo todo lo que sea mini. O sea, Ay, todo. ay, ay, ay. Batí. Miren cómo quedan. Así Ay. más o menos tiene que quedar. Pero tienen que batir hasta que no le quede ningún grumito de harina, porque a veces queda como esos grumitos y se sienten cuando los horneas. Huele tan rico. Ay, qué rico huele. Mira, chicos, quedan como slime. Más o menos esta es la consistencia que les tiene que quedar, no muy pastosita ni muy líquida, pues no sé cómo entre medio. A mí me quedó un poquito. Ahora lo más divertido, echarle las Oreo y las chispas. Sí. Aquí están otra vez las Oreo. Yo les recomiendo que los partan en trocitos, así se les hace más fácil. Y a mí, No la como echen todas ven, enteras. no tengo, yo no puedo partirlos, así que lo he hecho todos.
no tienen que ser perfectamente, sino que no tienen que ser ni muy chiquitos Listo. ni muy grandes, como medianitos. Ay, ya no queda nada, lo voy a meter. Así está quedando, las Oreo no se ven, pero ahí sale un trocito, miren. Y aquí Ahí. está mi... Aquí está mi... ¡Ah, mira la cuchara! Lo voy a partir un poquito porque le eché ¿Se muy poca parece Oreo. cereal? Cereal de bizcochuelo. Sí. Más bien carne de rayas. ¿Qué usted? Ay. Depende con la chupa. Ahora lo que todos esperamos, llevarlo al microondas De por 2 minutos. Vamos. Chicos, tienen que dejar enfriar esto, pero ahora de que lo estamos viendo, quedó espectacular. Miren qué lindo. Slime Se ve súper rico. es un ovillo. Probamos. Sí. Ay, sí, deja. Miren, más o menos así. Tiene que quedar por dentro. Si ven que en el microondas se les rompe, no importa, a nosotros también se les rompe un poco. Ahí está. Y ahora que me estoy dando cuenta, pusimos con Orion arriba. Y las Oreo han quedado, o sea, el glaseado que tiene adentro quedó totalmente derretido. Miren, ya lo probé. Mira. Déjame probar el tuyo. Está riquísimo. Vamos a cambiar, Milene. Bueno, ahora yo voy a probar el Luna. Me mató, este me gusta más. Dame el mío. Dámelo! No. Te toca de tapar. Miren cómo quedó mi hermano. Está súper. Mi hermanita me lo como casi todo. Quedó súper rico, los dos están súper ricos. Se los recomiendo que lo hagan en esta cuarentena. Ay, mira, Ajá, súper rico. hasta aquí el video de hoy. Dale like, suscríbete a mi canal. Aquí en la cajita de descripción le voy a dejar nuestro Instagram y nuestras redes sociales para que vayan y nos sigan. ¡Chao! Chao, chao. Ay, Luna. Ay, Luna.